Saudara muslimin, muslimat, hadirin, hadiran, tuan-tuan dan puan-puan, para jemaah, anak-anak yang dikasihi sekalian. Syukur alhamdulillah kita masih lagi berada di permukaan bumi Allah. Mudah-mudahan kehidupan kita sentiasa dirahmati, diberkati dan diredai oleh Allah. Baik tuan-tuan, ibu-ibu yang dikasihi sekalian, kita masih lagi membicarakan kitab Azab dan Nikmat Kubur. Kita lihat bab para nabi dan alam kubur. Membicarakan dua perkara. Pertama tentang nabi, yang kedua alam kubur. Baik. Allah mengutus malaikat di dalam kubur Nabi SAW untuk memberitahukan orang-orang yang berselawat kepadanya dengan menyebutkan nama-nama mereka. Dari Ammar bin Yasir radhiyallahu anhu, dia berkata bahwasanya Rasulullah SAW bersabda, "Innallaha wakkala biqabri malakan a'tahu Allahu asma'al khalaiq fala yusalli alayya ahadun ila yaumil qiyamah illa ablaghani bismihi wa ismi abih haza fulanun ibnu fulan qad shalla alaik." Yang bermaksud sesungguhnya Allah mengutus para malaikat di dalam kuburku. Ya, Nabi SAW menjelaskan sesungguhnya Allah telah mengutus para malaikat, ya, para malaikat di dalam kuburku dan memberikan nama-nama makhluk. Ya, para malaikat memberi nama-nama makhluk. Kerana itu setiap kali ada orang yang berselawat kepadaku sampai hari kiamat nanti, ya, bermula ketika hayatnya Nabi, ada di kalangan para sahabat, ya, mereka yang mengenali Nabi, bahkan yang tidak mengenali, kemudian berselawat sampailah kepada umatnya yang terakhir sebelum menjelang kiamat. Bermaksud umat Nabi SAW dimanapun mereka berada, mereka berselawat, ya, berselawat ke atas Nabi SAW. Pasti para malaikat itu akan menyampaikannya kepadaku. Ya, para malaikat akan menyampaikan selawat kita kepadaku, yakni kepada Nabi, dengan menyebutkan namanya dan nama bapaknya. Ya, menyebut akan namanya dan juga nama bapanya. Ini adalah fulan, putera fulan, dia telah berselawat kepadamu. Ya, contohnya katalah si Ali bin Ahmad, si Karim bin Abdurrahman, maka para malaikat menyampaikan ke Nabi di dalam kubur, ya, ini adalah umatmu, namanya Ali bin Abdurrahman, namanya si Karim bin Ali, dan lain-lain. Bermaksud kelebihan orang yang berselawat, ya, menganjurkan kepada kita agar memperbanyakkan selawat. Baik, hadis diriwayatkan oleh Imam Al-Bazzar dan lainnya. Guru kami menghasankan hadis ini dalam kitabnya Sahih At-Targhib wa Tarhib. Baik, kalau kita lihat di dalam kitab Al-Adhkar tentang selawat, ya, kitab yang disusun oleh Imam An-Nawawi rahimallahu ta'ala, kita lihat tentang kelebihan berselawat. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Aziz, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Surah Al-Ahzab juzuk yang ke-22 pada ayat yang ke-56, yang bermaksud sesungguhnya Allah dan para malaikatnya berselawat ke atas Nabi. Wahai orang-orang yang beriman, berselawatlah olehmu kepadanya, wasallimu taslima, dengan selawat yang sebenar-benar selawat. Baik. Wal ahadits fi fadliha, hadis-hadis yang menyebutkan tentang kelebihannya. Ya, kitab ini berbahasa Arab, saya terjemahkan dalam bahasa Melayu. Kelebihan-kelebihan hadis yang berkaitan dengannya terlalu banyak menceritakan orang berselawat bagian kelebihannya, orang berselawat bagian-bagian kelebihannya. Wal amru biha aktsaru min antahsira,
bahkan perintah dengannya agar kita memperbanyakkan selawat, juga banyak hadis-hadis yang berkaitan dengannya, bahkan tidak akan ternilai, ya, tidak akan terhitung kebanyakannya. Baik, kita lihat hadis yang pertama, rawaina fi sahih Muslim an Abdullah bin Amr al-As radhiyallahu anhuma, telah meriwayatkan kepada kami dalam kitab Sahih Muslim bersumberkan daripada Abdullah bin Amr al-As radhiyallahu anhuma, sesungguhnya sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dia telah mendengar bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, man shalla alayya salatan, ya, barang siapa yang berselawat ke atasku dengan sekali selawat, sallallahu alaihi biha asyra, nescaya Allah akan berselawat ke atasnya dengan sebanyak 10 kali selawat. Baik, sekurang-kurang kalimah perkataan kita berselawat, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, itu yang paling akal, paling minima. Boleh juga ditambah dengan perkataan dengan kalimah sayyidina, ya, itu tambahan kemudian. Ketika hayatnya Nabi SAW tidak ada penambahan sayyidina. Nah, sebab itu perbahasan di kalangan para ulama kemudian, ulama mutaakhirin, ada sebagian ulama tidak membenarkan kita menambah perkataan sayyidina, kerana ketika hayatnya Nabi tidak pernah mengajar, ya, keperbagian hadis, hadis pertama, hadis kedua, ketiga dan seterusnya, tidak ada kalimah penambahan sayyidina, ya, itu ketika hayatnya Nabi. Begitu juga di kalangan para sahabat, ya, para sahabat juga tidak ada menambah kalimah sayyidina bila berselawat ke atas Nabi. Nah, demikian juga a'immatul mustahidina arba'ah, Imam Abu Hanifah, Malik, Syafi'i, Hambali dan lain-lain. Tetapi para ulama mutakhirin jauh ke belakang, mereka berpandangan dan berpendapat tidak menjadi kesalahan, ya, tidak menjadi apa-apa kesalahan apabila seseorang itu menambah perkataan sayyidina, kerana makna kalimah sayyidina itu dalam bahasa kita penghulu kami sebagai penghormatan, ikram kepada Nabi SAW. Nah, kesimpulannya ada dua pandangan, ada dua pendapat di kalangan para ulama. Pandangan yang pertama tidak membenarkan kita menambah kalimah sayyidina, bahkan ulama yang berpegang kepada hadis menyebut penambahan tersebut adalah bid'ah, ya, bid'atun makruhah, bid'ah yang sangat dibenci. Sebahagian ulama pandangan yang kedua tadi membenarkan, ya, menghukumkan sunat kerana ada kemuliaan, kita menghormati, kerana sayyidina itu maksudnya satu penghormatan, kerana Nabi dia tidak menghendaki orang memuliakan, mengagungkannya. Ulama yang kemudian berpandangan tidak menjadi kesalahan, kita bukan mengagungkan, mempertabatkan Nabi sama taraf dengan Allah sang pencipta, cuma sekadar memuliakan dia ni manusia yang lebih mulia daripada manusia-manusia yang lain apabila kita nak buat perbandingan. Nah, bermaksud perbahasan yang seumpama ini kita jangan jadikan ia sebagai polemik, ya, jangan sampai kita mentakfirkan, ya, kita mengkufurkan, kita menyalahkan, bertegang urat, bertikam lidah, salah menyalahkan di antara satu sama lain. Kesimpulannya mudah saja, yang membenarkan maka ada hujah yang tersendiri, demikian juga yang tidak membenarkan. Mudah-mudahan yang sana pun benar, yang sini juga betul, ya. Baik, kita tinggal bab itu dulu. Bermaksud sesiapa pun yang bersalawat ke atas Nabi, kembali pada hadis tadi, Allah memberi kelebihan ganjaran kepadanya dengan 10 kali selawat. Maksudnya Allah akan memberi rahmatnya kepada orang yang berselawat ke atas Nabi dan Rasulnya. Kerana itu perintah daripada Allah, ya ayyuhallazina amanu, wahai orang-orang yang beriman, sallu, berselawatlah olehmu. Berselawat kata siapa? Berselawat kata Nabi, Allah yang perintah. Akhirnya di hujung ayat Allah menyebut wasallimu taslima, berselawat dengan sesungguh-sungguh selawat.
Ya, Allah yang perintah. Lalu bila kita selawat sekali, Allah pun berselawat 10 kali. Allah memberi ganjaran pahala rahmatnya, kasih sayangnya yang banyak tidak terhingga. Baik. Kemudian yang kedua, rawaina fi sahih Muslim aidan, telah meriwayatkan kepada kami di dalam kitab Sahih Muslim juga, an Abi Hurairah radhiyallahu an, daripada Abi Hurairah radhiyallahu an, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, qal man shalla alayya wahidatan sallallahu alaihi asyra, barang siapa yang bersalat ke atasku dengan sekali selawat, nescaya Allah akan berselawat sebanyak 10 kali selawat. Nah, hadis yang kedua ni lebih kurang sama macam hadis yang pertama tadi. Ya, ada sedikit kalimah yang berbeza. Baik, kemudian hadis yang ketiga kita lihat, wa rawaina fi sunani Abi Daud fi akhir kitabil hajj fi bab ziyaratil qubur bil isnadis sahih, telah meriwayatkan kepada kami dalam kitab Sunan Abu Daud, ya, pada akhir kitab bab haji. Ya, kita buka dalam bab haji dalam kitab Sunan Abu Daud, demikian juga dalam bab ziyaratul qubur, ya, menziarah kubur, maka hadis ni bil isnadis sahih, sanadnya adalah sahih. An Abi Hurairah radhiyallahu an qal, daripada Abu Hurairah radhiyallahu an, katanya, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, telah bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, la taj'alu qabri 'aidan wa sallu alayya, kamu sekalian jangan menjadikan kuburku seumpama perayaan. Ya, maksudnya hari perayaan ni hari kegembiraan, jangan kamu jadikan kuburku seumpama perayaan, maksudnya pergi dalam keadaan bergembira. Kubur ni bukan tempat bergembira, tapi tempat untuk memuhasabah diri. Ya, kita pergi ke kubur tu bukan untuk seronok-seronok, untuk santai-santai, relax-relax, bukan. Tapi kita pergi tu untuk memuhasabah diri, menginsafkan akan diri kita. Kalau kita seorang yang soleh, seorang yang solehah baik, kita pergi ziarah akan menambah lagi kebaikan. Ya, sebab itu sunat kita menziarahi makbarah orang-orang yang soleh dan solehat. Ya, orang-orang alim dan alimah, kehidupannya katalah dia seorang tuan guru, para alim ulama, dia meninggal, kita ziarah, hukumnya sunat. Bukan bermaksud apakah kubur yang lain tidak dihukum sunat, tidak. Secara umumnya ziarah kubur hukumnya sunat, tetapi lebih aula kita ziarah orang-orang yang soleh, orang-orang alim, lebih diutamakan. Bila kita ziarah kubur sesiapa pun kita ziarah, timbul keinsafan. Ya, sebab itu dalam hadis Nabi sebut zur al-kubur, ziarah olehmu akan kubur. Fa innaha tudzakkirul akhirah, kerana sesungguhnya ia akan mengingatkan hari akhirat. Ya, kita ziarah kubur bukan untuk bergembira, tapi untuk menginsafkan diri. Kalau kita baik, akan bertambah lagi kebaikan kita. Kalau kita barangkali ni jahat, maka akan menginsafkan, ya Allah, hari ini aku ziarah dia, besok lusa akan datang kalau aku wafat, meninggal, orang pula ziarahku. Nah, kalau yang meninggal ni seorang yang baik, pasti kita akan menyebut kebaikannya. Tapi kalau dia seorang yang jahat, nescaya orang yang hidup ni akan menyebut juga akan kejahatannya, walaupun ditegah dilarang oleh agama. Kan? Sebab itu pantun Melayu saya teringat, kan, sangat masyhur, sangat popular. Apa di antara pantun Melayu itu yang boleh menjadi renungan kepada diri kita? Pulau pandan jauh ke tengah, gunung daik bercabang 3. Hancur badan dikandung tanah, budi yang baik dikenang juga. Rupanya bila saya tengok dalam sejarah ilmu geografi, Pulau Pandan jauh ke tengah bukan sekadar ungkapan, ucapan, tapi realiti. Ada satu pulau yang nama di tengah itu berlainan, walaupun satu tempat, tapi namanya Pulau Pandan. Bukan sekadar sebutan, tapi hakikat. Kan? Gunung daik bercabang 3. Bila saya tengok dalam ilmu alam,
Rupanya Gunung Daik bercabang 3 ni ia terdapat di Kepulauan Riau, Indonesia. Gunung dia ada 3 dia punya daik dia. Tu yang disebut Pulau Pandan jauh ke tengah, Gunung Daik bercabang 3, ada 3 cabang dia. Kan dekat gunung tu. Nah, kemudian untuk menyeragamkan iramanya, hancur badan dikandung tanah. Nah, betul lah kita akan dikebumikan, siapapun kita akan hancur kecuali jasad para anbiya, para aulia Allah. Kan? Nah, budi yang baik dikenang juga. Contohnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1400 tahun yang lampau meninggalkan kita. Tapi kebaikan Nabi itu walaupun dah lama meninggalkan kita, setiap generasi, setiap zaman akan menyebut tentang kebaikan Rasulullah, bukan sekadar menyebut. Tapi bahkan kita berusaha berikhtiar untuk mencontohi mana-mana yang boleh kita teladani. Kerana Al-Quran, Allah memerintahkan kita mencontohi, meneladani Nabi. Apatah lagi dalam hal akidah, ibadah dan akhlak. Ya, dalam hal dunia itu terpulang. Kan? Antum a'lamu bi umuri dunyakum. Kamu lebih tahu tentang urusan dunia kamu. Ada di kalangan sahabat sangat berhati-hati dan cermat. Ya, asbabul wurud hadis tadi, sebagian ulama hadis menyebut para sahabat ketika nak menanam buah korma, ya, menanam tanaman pokok tamar, bertanya ke Nabi, ibarat kata nak tanam ni, apakah ditanam, disiram air, diletak baja, atau diletak baja dulu, digamburkan tanahnya, ditanam pokoknya kemudian. Maka Nabi pun diam, Nabi pun senyum. Antum a'lamu bi umuri dunyakum. Kamu lebih tahu tentang urusan dunia kamu. Nah, bermaksud urusan dunia kita boleh memikirkan mana yang baik, mana yang terbaik. Tapi maaf, urusan agama akhirat bukan dengan akal. Urusan akhirat apatah lagi sama'iyat, ghaibiyat, bukan dengan akal tapi dengan nas qat'i daripada Al-Quran dan hadis-hadis sahih mutawatir. Ya, tidak boleh kita beramal dengan hadis maudhu'. Tentang hadis dhaif ini ada perbahasan di kalangan para ulama. Kan? Cuma kebanyakan para ulama tidak membenarkan beramal hadis dhaif dalam bab hukum hakam. Halal, haram, makruh, mungkar, ini tidak dibenarkan kecuali dalam hal fadailul a'mal. Itu pun dengan syarat-syarat yang ketat. Umpamanya dia menghabarkan, dia menjelaskan, maaf hadis ini hadis dhaif. Ya. Kemudian ada syawahid pengkuat kepada hadis-hadis yang lain yang maknanya, mafhumnya lebih kurang sama. Itu pun sekadar dalam bab fadailul a'mal. Ya, kelebihan beramal. Baik, kembali pada hadis tadi, jangan kamu jadikan kuburku aidan, seumpama perayaan. Wassallu alayya, bahkan hendaklah kamu berselawat ke atasku. Kita berselawat kata Nabi ni tidak semesti kita pergi ziarah makbarah Nabi. Kan, yang berada dalam Masjid An-Nabawi. Pergi kita ziarah, pasal berada di depan mata kita baru kita selawat. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Tak semesti begitu. Di mana sahaja kita boleh berselawat ketika mana kita berada di permukaan bumi Allah. Kerana kelangsungan, kesinambungan hadis tadi, Nabi sebut fa inna salatakum tuballighuni haitsu kuntum. Maka sesungguhnya fa inna, sesungguhnya selawat-selawat kamu ni, kata Nabi, tuballighuni haitsu kuntum, akan disampaikan kepadaku di mana jua kamu berada. Ya, di rumah, di masjid, di tempat kerja, di sawah, di tempat kita bekerja mencari rezeki Allah, kan, di kawasan penternakankah, di lautankah, kita sebagai seorang nelayan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, kan, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kita ulang-ulang sebanyak mungkin, kan, kerana selawat kita akan disampaikan kepada Nabi. Baik, hadis yang selanjutnya, warawaina fi aidan bi isnadin sahih an Abi Hurairah aidan, diriwayatkan kepada kami, telah meriwayatkan kepada kami padanya juga dengan isnad yang sahih, sanadnya sahih,
daripada Abu Hurairah radhiyallahu an, ya, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, qal ma min ahadin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi hatta arudda alaihi salam. Yang bermaksud tidak adalah salah seorang di kalangan kamu yang berselawat ke atas diriku, melainkan Allah telah mengembalikan ruhku. Ya, tidak ada di kalangan kamu bila berselawat, melainkan Allah mengembalikan ruhku kepada jasadku. Ya, mengembalikan ruhku sehingga aku dapat menjawab salamnya. Kan? Kita berselawat, maka malaikat menyampaikan ke Nabi. Ya, maka Nabi akan menjawab selawat kita. Ya, tidak semesti kita berada di bumi Madinatul Munawwarah. Baik. Kita lihat tentang makna selawat. Kita lihat ya kitab Tafsir Abrul Athir yang disusun oleh almarhum Ahmad Sun Haji Muhammad. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, sesungguhnya Allah dan para malaikatnya berselawat ke atas Nabi. Istilah berselawat di sini yang asalnya dari lafaz as-salah, jika terbit daripada Allah, artinya memberi rahmat. Sesungguhnya Allah dan para malaikat berselawat kata Nabi. Apa maksud Allah berselawat kata Nabi? Allah berselawat maksudnya Allah memberi rahmat. Apa maksud rahmat? Memberi kasih sayangnya, keredaannya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jika terbit daripada malaikat, artinya memintakan ampun. Sesungguhnya Allah, para malaikat berselawat kata Nabi. Malaikat berselawat memohonkan kepada Allah agar mengampuni. Nah, timbul pertanyaan, tidakkah Nabi dan Rasul ini maksum, tidak berdosa? Kan dari sudut tutur kata, kelakuan, perbuatan dipelihara oleh Allah. Pasal apa pula malaikat memohonkan keampunan kepada Allah? Nah, jawapannya, tidak semestinya orang yang tidak berdosa tidak boleh kita memohonkan keampunan kepada Allah. Dalil dan buktinya Nabi pun tahu tentang dirinya maksum. Kan, tetapi Nabi banyak tak Nabi mengeluarkan kalimah istighfar? Jawapannya banyak. Nabi pun tahu dia diampunkan oleh Allah. Ya, tetapi Nabi memperbanyakkan istighfar. Hadis sahih Muslim, hadis sahih Al-Bukhari. Dalam hadis sahih Muslim, aku ni beristighfar, bertaubat kepada Allah dalam masa sehari semalam akthar min, lebih daripada 100 kali. Ya, mi'ata marrah, hadis sahih Muslim. Hadis sahih Bukhari akthar min sab'ina marrah, lebih 70 kali. Mungkin ada yang keliru. Hadis ni 70 kali sahih, hadis ni 100 kali juga sahih. Yang mana satu betul? Maksudnya bila dikompromikan hadis tu, ada ketikanya lebih 70 kali, ada ketikanya lebih 100 kali Nabi beristighfar. Bermaksud walaupun Nabi tahu akan dirinya Allah telah mengampuni dosanya, tapi Nabi istighfar. Nah, demikian juga malaikat berselawat kata Nabi memohonkan keampunan ya kepada Nabi agar Allah mengampuni segala dosa Nabi walaupun Nabi tak berdosa. Dan jika terbit daripada anak Adam, kan kita tadi diperintah sallu alaihi wasallam taslima. Maksud ayat ini sebagaimana kata Ibnu Abbas adalah merendah diri dan berdoa. Apa maksud merendah diri? Kita kalau dengan Nabi Muhammad ni Allahu Akbar, jangan kita ada sikap sifat membesarkan, mengagungkan diri kita lebih daripada Nabi. Kan? Bila sebut je Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada sifat macam merendah diri, tawang-tawang. Kan? Dan kita berdoa, bukan kita minta ke Nabi, kita minta kepada Allah, tapi memohon ke Allah, ya Allah, aku memohon kepadamu ya Allah agar Nabi Rasul utusanmu besok di hari akhirat memberi syafaat kepadaku. Tanda aku kasih sayang kat Nabi, aku ikut apa yang Nabi perintah. Bahkan aku memperbanyakkan selawat ke atasnya kerana aku kasih dan sayang kepadanya. Pasal apa aku memperbanyakkan selawat ke atasnya? Kerana perintahmu ya Allah. Kasih sayang kat Nabi, ikut perintahnya. Apa tutur kata Nabi ikut?
Nabi suruh kita memperbanyakkan zikir. Ikut kan, fa afdaluha qaul la ilaha illallah. Seabdal perkataan kata di Nabi kalimah la ilaha illallah. Ikut. Kemudian minima perbuatan baik, yang paling kurang imatatul adza anit tariq, ambil sampah yang boleh membahayakan, memudaratkan orang yang lalu lalang. Itu di antara kebaikan perbuatan yang paling minima. Ikut. Keluar daripada rumah, keluar daripada masjid ke surau, kita nak pergi tempat makan, nak pergi tempat kerja, contoh nampak kaca paku, ambil buang. Pasal apa kita buat begitu? Kerana Nabi yang mengarahkan, memerintahkan sedemikian. Ya. Kemudian memperbanyakkan selawat. Itu tanda kita kasih sayang kepada Nabi, yang akhirnya kita akan mendapat rahmat daripada Allah. Ya, kita akan mendapat kesejahteraan, keselamatan dunia dan akhirat. InsyaAllah tuan-tuan, ibu-ibu yang dirahmati Allah, sedikit sebanyak apa yang kita sampaikan menambahkan ilmu, keimanan dan ketakwaan. Ya, kesimpulannya, perbanyakkanlah kita selawat ke atas Nabi. Yang paling kurang tadi dah disebut, paling mudah tak sampai 1 minit. Ya, kalau kita ulang-ulang tu dalam masa 1 minit, mungkin berpuluh, mungkin mencecah kepada ratusan. Ya, tadi kita dah tahu dah kelebihannya. Bagaimana tata cara kaifiatnya? Merujuk kepada hadis, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Cukup sekadar itu. Boleh kita nak menyambung, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Tapi yang paling kurangnya yang tadi kita ulang-ulang. Ya, ketika sedang drive pun boleh kita baca dengan sebanyak mungkin. InsyaAllah tuan-tuan, ibu-ibu yang dikasihi sekalian, sedikit sebanyak yang kita sampaikan menambahkan ilmu, keimanan dan ketakwaan. Apa yang baik kita amalkan, yang tidak baik kita istighfar, memohon keampunan kepada-Nya. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.